aziya dekílam de, 25 Agost falon goijjé de dekílam de, Abdur Rohim sáb huzure dua gorédde Arkanor musolmanor lai. Fot asé de iyune demand falon goríbolla, 25 Agost falon goríbolla beggún giyé. Tuáñra kelasor muhábbot gorí no zo dóri. Aiyó, tuáñra aiyán hoi mobail sári di cúndor gorí Abdur Rohim sáb huzure munazat dóre diya, onora engori diyóre Allar hañsé hañdite hañdite sukú faní munazat zetukkún céc no ói, totukkún foijjonto Arkanor zominolla hañdi, alhamdulillah, Allah taala hañdibar cúzuk di. Házir ói no failleyó, kintu huzuror munazat dóijje diya sokor faní fuaine hañder, aññí hañdir, beggúne hañder, fuain tuáñra bútore goli cómoi di no faro deri. Yián óilde Arkan decór ekkán sóbuta. Arkan decór mazé ki ki accíl iín? Ze Arkan decór kafer ókkole Bormar Mogole musolmanor oitijjo nosto goríbolla, musolmanor itihas nosto goríbolla, furana furana jinis ókkol báñgiyóre tosnos gorí félaiye. Ó Arkanor kafer ókkol, Mog ókkol, Bormar Mog ókkol, zibonolla monot rakíba. Arkanor itihas cúdu 1 bosór no, 50, 60, 70 no, 100 bosór no. Sahabaye keram ókkolor zomana óite loiyóre Arkan decór mazé musolmanor sobut asé né náki nai? Sára zibonolla monot rakíba. Sára duniyar kafer ól beggún miliyóre zodi Arkan decór oitijjo, Arkan decór sobut zodi, Arkan decór sinno, musolmanor sinno, eçé musolman aiccé de yián zodi nosto goitté sodde óile ar kudurot nai, ar cókti nai. Musolmanor itihas fura duniyar anase kanase beggúne sinit faijje. Kemp 18-or zaga yián dekíle uggúa dudor fuaye sinit faribó de. Arkan dec, añárar dec, Arkan dec, añárar dec, añára Arkanor, Arkanor itihas, Arkanor jinis, Arkanor doloin, Arkanor tal, Arkanor filet, Arkanor dheñ, Arkanor somosto oitijjo beggún ainné. Alhamdulillah, zarare Allah taala e aidhiya gán diye, zarar demake, zarar breine ettór ekkán hédmot goijjé, Allah taala tarar fuainzóre Kuranor háfez, boro alem, boro mufti banai, e maa baf inore Kuranor háfezor baf, alemor baf banai, fuain alem no tákileyó Allah taala ítarare ulamaye keram ókkolore zendilla mortoba ola Allah dibo hoiye, nobi ólor fore Allah taala manúic inore hácor gorok, amin hoó. Ze manúicor thikka saile fañça, thikka saile tuáñr thikka, añár thikka, thikka dami no. Somazor mazé en kissú manúic ól asé, ze manúicor sentaror mikká saile manúic íba honódin 10,000 gua thiañ loiyóre somazor mazé dhoóñr manúic kuwalai no fare. Manúic íbar sentaror mikká saileyó manúic íbare gorifor dhikka lage, matár mikká saileyó gorifor dhikka lage, cáçor mikká saileyó, fenor mikká saileyó, kurtar mikká saileyó, longir mikká saileyó, fenor mikká saileyó, sentaror mikká saileyó, matá óite loiyóre theng foijjonto saile manúic íba somazor mazé sadaron manúic, bicí dami manúic no, yián buza za. Ó fordanocin maa boinain ól, endilla manúic óileyó kintu manúic íbar kolob Morkos mosjidor mazé muazzin sáfe hoóñtte azan dibo, manúic íbar kolob ikká lotki táke. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, qalbun muallaqun bil masajidi. Manúic íbar kolob zodi mosóidor mikká zodi lotki táke de óile, wa qalbun muallaqun bil azani. Manúic íbar kolob yián azanor sáte lotki táke. Wa qalbun muallaqun bil awqati. Manúic íba hala óileyó, niforot mikká óileyó, nacúndor mikká óileyó, manúic íba azan hoóñtte de, manúic íba thaim hoóñtte óiye ikká sai táke de óile, ó fordanocin maa boinain ól, maiyafua íba maikor awaz hoóñtte der, waz forar mazé maikor awaz der né náki no der ikká sai táke, azan der né náki no der ikká sai táke. Sair fañs zon maiyafuain zodi ek sáte boithók goríyore gom mare de óile, azan dibar fuare fuare ejazot lon sára zodi nomaz foitto golor goi de óile, ó ma ocánti noó, ó baf ocánti noó, one hala óileyó, ugly óileyó, beautiful no óileyó, onore zodi ek fallattún de, somazor nami dami manúic beggún zodi arek fallattú de, Hódar kosom gorí hoór, Allah taala onor fallare bari goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Ó fordanocin maa boinain ól, foicár malik, thiañ asé, duandarar honó dhahottún obab nái. Kintu manúic íbar dilor mazé cánti nái, manúic íbar kolbor mazé cánti nái. Bohú manúic beggún asé, kintu somazor mazé lañcito, ofomanito. Bohú manúic kómotat zaileyó, siyar faileyó, fura kemfor lidar banaileyó, somazor membar, siyarmen banaileyó, somazor neta banaileyó, manúic íba neta tákileyó, no tákileyó, neta fonor foreyó, somazor maincór hañsé beizzoti, endilla beizzota bohú manúic ól somazor mazé asé né náki nái? Foicá asé, kómota asé, cúndorjo asé, dhuáñr bol asé, kintu manúic óle dekíle hañsóttun hoói no failleyó, duró mikkáttun hoileyó, ítar dhuáñ inor honó dam nái, ítar kómotar honó dam nái, íte óilde boro yaba bebsayi. Hoór né náki no hoór? Mere muhtaram dustó buzurgó, tor hañsé kómota tákileyó tor muúntu hoói no faredde, kintu ekká gorí tui zeéñtte 1 gos, 2 gos, 3 gos, 30 gos zeéñtte duré zabi goi, fuçafuçi goredde beggúne ítattún thiañ tákile ki óito? Ítattún aró nicákur bonda duniyair mazé ar no táibo. Íte dami óile ki óiye? Ítattún aró bouwóre fiça de de, bouwóre zulum gore de zalem somazor mazé ar no táibo. Tóile buzá zadde, thiañ diyóre ki kina no za? Somman kina no za. Thiañ diyóre izzot kina no za. Foicá diyóre nami ói, dami boni, cúndor boni, pawar di, kómota diyóre manúic ki kina no fa ze? Izzot kina no fa. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, onottún thiañ tákileyó, kómota tákileyó, foicá ola óileyó, cúndorjo óileyó, honó manúic zodi ziyót zai ammade beizzoti uthádde óile, górot zaile bouwe beizzoti gore, somazot zaile somazor maincé beizzoti gore. Añáttu foicá asé de yían no sa, kómota asé de yían no sa. Ó maiyafua, imam sáfor bibi ó de, imam sáfor bibi óleyó, hótib sáfor bibi óleyó, muhaddes sáf, mufti sáfor bibi óleyó, waz goredde íbar bibi óleyó, hédmazi sáitmazor bibi óleyó, presidentor bibi óleyó, montri sáfor, membar sáfor, siyarmen sáfor bibi óleyó, mone mone ferecani lager, añí eto dami maincór bibi ónor foreyó, faijja maiyafuain dekká añáre kodor no gore, añáre somman no gore. Ó fordanocin maa boinain ól, zuan morotfuain ól, biyata morotfuain ól, murubbiyaine keram ókkol, somman zodi tuaito mone hoódde óile, kitab ola formadde, fañssán jinis zodi onor bútore tákedde óile, tuñí maiyafua óleyó, morotfua óleyó, fañssán amolor harone Allah taala tuáñre somman dan goríbo, alhamdulillah. Bibinno rewayetor duara sabit asé, Kuran zodi íbar sinar bútore tákedde óile somman dibo, yían añára beggúne zani. Hadisor elóm tákedde óile íbare Allah taala somman dibo, yíano beggúne zani. Sottikaror bebsayi ódde óile íbare sommanito banaibo, yíano beggúne zani. Niyai bisar goredde óile, adol insaf goredde óile beggúne íbare somman goribo, yíano zani. Beggún zani, no zani de honó jinis nái. Kintu ozana fañssán jinis, ziínore añára honó amol buli mone no gorí, endilla fañssán jinisor boyan goríbolla onorar samne aiccí. Fañssán jinis onuzai zodi one amol gorí faron de óile, fañssán amol zodi onor kolbor bútore aní faron de óile, Allah pak Robbul Alamin onor kolbor bútore cánti donor fore fore Allah taala somazor maze, Allah taala femilir maze onore, somazor maze dami dami manúic ól ziínore maincé izzot gore, Allah taala tuáñr namo ítarar bútore camil gorí dibo, alhamdulillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, hanor fóñçore kúliyóre yad rakíba. Ek nombor maze óilde, لا تظهر سيئتك. Ó fordanocin maa boinain ól, One guná goijjó, one zettór guná goríba goró na keno, raitor bela goijjó, dinor bela goijjó, guná sára honó manúic nái, guná sára honó maiyafua nái, guná sára honó bebsayi nái, guná sára honó mastor nái, guná sára honó dhaktor nái, guná sára honó injiniyar nái, guná sára somazor honó neta nái, guná sára honó moulana sáb, mufti sáb nái. Beggúnor bútore guná asé, kintu Allahu sattarul uyub. Allah arhamur rahimin, Allah Rahman, Allah Rohim de tollai. Aññí edde onore muhábbot gorí, aññí edde onor gunáre cúbai raikké. Allah zodi gunáre zodi zahér gorédde óile, ó musolmanor maiyafua, morotfua, ze maiyafua zinna binna zamair fuare cántir sáte gúm zaito laiggó, ze morotfua nizor fuainyor cúndoijjo saito laiggó, Abiccor mazé nala dekílam, nalar ekúlttu ekúle far óilam tozzar biris diyóre. Tui morotfuar zodi gunar zodi Allah taala sasti de, ekúlttu ekúle far óibar somot mazé Allah onore nalat felai donor komota raké. Kintu aññí edde onore Allah taala honda ottu hon amol nam diyóre muhábbot goré hoi no fari. Allaye banda bandire eto muhábbot goré, guná goillé guná yíanore Allah cúbai raké, Allah luwai raké. Allah bóle, "Sa, ó banda." Feresta ólore forma, guná lekóiya feresta ólore, "Ó feresta, guná no lekís, añár banda hotokkón entezar goré sai. Añár banda hono céc ratiya uçí Allar hañsé touba goré né sai. Guná no óibo ki, aññí zehetu banda banai." Zarar feçor bútore mati misrit óibo, zarar feçor bútore oin milibo, zarar feçor bútore faní milibo, zarar feçor bútore batac milibo, oin, faní ar mati ar batac, e sairgán jinis miliyóre zodi hono manúicor feçor bútore geza goler dóile, sairgán jinísore miyai zuwai zodi hono manúic duniyair mazé foida goijjé dóile, manúic inottún guná sader óibo, guná wakiya óibo. Kintu Allah taala bandar gunáre lukai raké, ó banda bandi ól. Allah hoódde, banda bandi, aññí zodi gunáre zodi lukai rakí dóile, mazé mazé tuáñr boro guná, sóro gunáre ruwai rakí. Kintu banda, tui guná goródde yían kiyólla, tui zahér gorós. La takshif, la tazhar sayyi'atak. Tor gunáre tui zahér no gorí, tor gunáre tui prokac no gorí, tor gunár hotá tui bondú bandób ókkolor samne boyan no gorí. Ek nombor ki ze? Gunáre maincór hañsé ki no gorón? Zahér no gorón, boyan no gorón. Ó fordanocin maa boináin ól, mone mone sual uçít fare, añára gunár hotá keéne boyan gorír, gunár hotá keéne prokac gorír? Zena goillé ratiya gorír, maincé no deké fán, duniyar honó maincé no deké fán, honó kiyé no deké fán. Añár guná keéngorí zahér gorír, añár guná keéne bordasto gorí maincór samne prokac gorír. Añár guná to aññí honó manúicoré no hoi, añár guná keéngorí manúice sine. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, guná gorónor fore guná keéngorí zahér goré de bóle hoit faro né? Ó duniyar musolman ól, guná goillé aññí guná goijjí, añár cehérar mazé bái no uçé aññí gunágar de yían. Allah taala duniyar mazé eén kessú nekkar nekkar manúic ól foida goijjé, ziíne onor cehérar mikká sai, one hodún guná goijjó, hotodin na gunár malik, iín beggún sinit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai, Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hambali, sair imamor, sair mozhabor ek imamor nam Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai. Allah taala eto takot dil, eto cokti dil, manúic zeétto ozu banaito, ozu banaibár somot mazé hadisor modde asé, ozu banaibar fuare fuare, hát duibar fuare fuare, muk duibar fuare fuare, nakor mazé faní dibar fuare fuare, théngor surgir óite loiyóre nisor mikká dui felonor fuare fuare, banda zeétto masá céc goríbo, théng dua céc goríbo, Allah taala bonda íbar gunare eén goríyore maf goríbo, حتى من تحت أظفاره. Ó ma, one fañs wokto nomazolla ze uzu goró, tobligi sáñti ól, fañs wokto nomazor musolliyane keram ókkol, one ze uzu goittó aiccó, uzu banaibar fore fore Allah taala one goijjó de zindigir somosto sogira guna maf gorí diye, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boináin ól, uzu banonor fore fore Allah bonda bondinor somosto sogira guna maf gorí dibo, alhamdulillah. Imam Azom Abu Hanifa dekíto de, bonda zeéttu uzu banaito, uzu banaiyóre uzur faní mukottún foribar fore fore, át duibar fore fore faní zetukkún meçit foijja no, faní meçit foribar fore fore Imam Azom Abu Hanifa buzito de, íba ín ki sogira guna, ki ín zenar guna, naki sogira guna, naki mare hosto diye de guna. Hon gunar faní zori zargói, ín bóle Imam Azom Abu Hanifare Allah taala dekonor ekkán takot foida gorí dil, subhanallah. Manúic uzu banaibar fore, uzur fanir fore guna zori zaibi sommaze buzi faitto de íba hottór gunagar, ki guna goijje, hondilla guna goijje, ki guna gorer de ínor faní zorer de yián buzi faitto, mere muhtaram dosto buzurgo. Tóile buzi fari de, Allah taala duniyair maze emon kissú nekkar manúic ól foida goijje, onottú dekíte moloi sáb onnan no lagibo, tobligi sáñti onnan no lagibo, dekíte alabula maincór dhíka lagibo. Kintu aññí edde onek guna gorí zodi endilla manúicor samne giyí de óile, íba sáñte sáñte buzit fare de bonda íba ki guna goijje. Aññí edde onek guna zahér no goilleyó, aññí guna goijjí de yián to aññí honókiyóre no hoi. Ek nombor guna goríyore guna zahér no gorón, prokac no gorón, mochúr no gorón. Ar zoban dara zodi no hoi de óileyo, zoban dara boyan no gorí de óileyo, ó bonda bondi ól, guna gorónor fore Allattún touba no só de óile, maf no só de óile, e guna yiánor asór bóle foila sátor maze onor cúndor cehérar maze aiyóre dakka de, nauzubillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, zendilla guna goríba goró, yabar guna goille goró, yabar bebca goille goró, zulumor guna goille goró, nica gazar bebca goille goró, bouwore zulumor guna goille goró, zamaire zulum gorónor guna goille goró, bouwor naformani, zamair naformani, rosulor naformani goille goró, ma babor naformani goille goró, manúicor hók nosto goille goró, manúicor gibot goille goró, manúicor cekayot goille goró, zendilla guna hók na keno, guna yiáne bóle foila sátor maze dakka de de, onor cúndor fes asé de, onor cúndor cehérat zaiyóre foila sátot dakka de. Zodiyo aññí no dekír, zodiyo one no dekíte laiggó, Allaye eén kissú nekkar bonda ókkol foida goijje, ze nekkar bonda óile foila sátor maze onor cehéra dekí buzit fare de one kiyór guna goijjó. Tóile ebar hoón to, one muk dara, zoban dara zahér no goilleyó, kintu onor cehérar dara zahér ói giyé de one ki goijjón? Guna goijjón. Ói buzí no faro malla? Onor cehérar dara one buzí félai, onor cehérar dara one zahér goijjón de, one ki guna goijjón de yián. Tóile gunare zahér goijjé naki no goijjé de? Mere muhtaram dosto buzurgo, guna goijjé de yián zoban dara zahér no goilleyó cehéraye zahér gorá diye né naki no de? Ó fordanocin ma boináin ól, añár nizor góthona hoóidde ki hoóit faro né? Dhaka Bosundhora Fokihul Millot, sára Bangladecór boro mufti sáheb, Fokihul Millot Mufti Abdur Rohman sáheb huzur rohmatullahi alai, zarar fotowar kitab añára nize fori, zarar usul onuzai zibon salai, zarar nosihot onuzai zibon salai, zarar doros hásil goríbar cúzuk no faileyó, tarar satro ókkolottún foriyóre añára zara mufti kuwalair. Mere muhtaram dosto buzurgo, Fokihul Millat Mufti Abdur Rohman sáheb huzur rohmatullahi alai huzuror dorbaror maze zeéñtte duwa manúic ek sáñte goler, ekzone, duizone, dunuzone miliyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Musolmanor sáñte sakkat goríbar somot salam don wajib, Salam don sunnot, salamor juab donnan wajib. Ekzon arekzonor sáte dehá goille salam don, yián ekkán musolmanor hók. Ek hádisor modde fañskán aiccé, arek hádisor modde sówan hádisor modde musolman ek musolmanottún hók faibo hoiyé. Ere bútore óilde, "إذا لقيتم بأخي المسلم فسلموا." One zodi onor musolman báiyor sáte zodi sakkát óiye de óile, musolman bái ibáre "Assalamu alaikum wa rahmatullah" en hoiyóre salam don. Huzur rumor mazé boiçá asé, duizon ek sáte miliyóre zeéñtte salam diyóre huzuror dorbaror mazé ufostit óiye. Ekzone salam diyé de, salamore kamel gorí diyé. Salamor kamel keén gorí de? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ekzone sógi torikale salam diyé, arekzone sógi torikale salam no de, salamore ordek gorí diyé. Otoba salamor honó eddattún subai raikké aste gorí hoiyé. Salam hone aste gorí hoiyé yián no deké, hone boro gorí hoiyé, hone sógi gorí hoiyé yián no deké. Huzur arekzon loiyóre hotá hoóat accíl, kintu duizon zeéñtte kamarar mazé salam diyóre goillé, zibáye salamore ordek gorí diyóre goillé, Allar woliye formadde, "Tuñí añár rumottún ehón bair ói zogói." Ehón ekzonor rumottú bair gorí diyé, arekzonor rumor bútore goillé. Salam kintu tarár rumor baittú diyé, huzure deké fán ki no de? Salam no de. Salam hone kamel gorí diyé yián huzure no deké, hone nakamel addainna gorí diyé yián huzure no deké. Ó fordanocin maa boinain ól, kintu kamarar mazé golonor fuare fuare, rumor mazé golonor fuare fuare, huzuror samne zaiyóre zeéñtte dunúzon boiccé, huzure ekzonore hoódde, "Tui bair ói zagói, tui añár rumottún bair ói zagói." Arekzon zibá salam kamel gorí diyé, ibáre hoódde, "Tui boi." Erfore huzure hádemore foóñsadde, zibá bair ói giyói, ibáre ekka Allar nobir sunnotor kunhan mariyóre aito hoó. En hoiyóre hádeme buzít faijjé, one golibar somot salam diyóne náki no do? Ibáye formadde, "Añí salam di." Hoódde, "Niccói tuáñr salamor mazé gulmal óiye. Huzuror dorbaror mazé salam zodi addainna dódde óile, Allah taala huzurore elhamor maiddome zanai de, subhanallah." En hoiyóre ibá zeéñtte salamore kamel gorí di, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salamore kamel gorí diyóre zeéñtte rumot goillé, huzure búa garaiyóre hoódde, "Allar bonda, tuñí salam diyóne náki no do, añí tuáñr zobanottú no fúni, kintu añí tuáñr cehérar mazé dekídde, tuñí añár dorbaror mazé aite salam kamel no do, salamore ordek diyó." Subhanallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára beggúne buzít faridde salam eddók dileyó, salamore kamel gorí dileyó, ratiya guná goilleyó, dinot goilleyó, zunab foijjá raitot goilleyó, oñcá raitot goilleyó, ze honó halotor mazé maincé deké fán, no deké fán, otóba duniyar honó maincé no deké fán guná goilleyó, duniyar mazé Allah taala en kessú woli ól foida gorí raikké, ze woli óle onorar cehéra dekíyore, one ki furana gunágar náki notun gunágar, one guná bicí goijjó náki hom goijjó, ín beggún buzít fare, subhanallah. Yián honó zanibólla wahir zorurot nái. Allah honó honó ulamaye keram ókkol ba murubbiyane keram ókkol, dami dami, nami dami kissú Allar auliya keram ókkol emon kissú Allah raikké, zarare elhamor maiddome yó bout kissú Allah ki dede asé, zanai dede asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde azinna binna nek amol gorír, háraf amol gorír, boro dóronor honó háraf amol goríyore mere muhtaram dustó buzurgó, honó hokkani alemor samne zaite ekka dilor mazé thoró baniyo, honó buzurgor samne zaite ekka dilor mazé thopka háiyo. Añí guná goijjí de yián honó alem íbar samne zaher óibo né? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aijja 1 bosór no, 3 bosór foijjonto uggwá nek bonda Nizor bútore eto boro guná asé, ze gunár bornona gora no za. Azinna binna fún diyóre hañde, "Huzur, añí ekkán eto boro guná gorí, ze guná onor sámne prokac goitté corom lage." Añí hoódde, "Tuñí ki guná goró? Tuñí hondilla guná goró, añáre ekká cehéragán deháiyore ekká bornona do." Aziya 3 bosór foijjonto azinna binna dua cíkka lo, mosola mosail buzai lo. Huzur, añí guná yíanottún basi tákibolla ki amol lan goillé Allah añáre basai rakíbo? Ín fusár goré, kintu bonda ehóno foijjonto cehera no dahá. Maiyafuain no, morotfuain no, cehera saibólla íbar hañsé añí abedal gorí sai. Íba hoódde, "Huzur, añár cehera deháitam no, añár hotágan fúniyóre óne ekká añáre juab diyó. Ki amol goillé añí zenar gunáttu basi faijjum? Ki amol goillé añí lewatótor gunáttun basi faijjum?" Duniyar mazé dhoilla bodhoilla guná ókkol asé. Hon amol goillé añí, ki amol goillé gunáttun basi faijjum, añáre ekká óne boyan gorí do. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íbare cúdu ek silla no, 1 bosóror bútore 3 bosóror mazé tinna silla háçaibar bebosta goijjé. Ek silla háçibolla thiañ nái, nize foicá dilam. Erfor huzur, ek silla háçanor fore añí guná yíanottún firi ai no farim. Manúic íbare tin sillar mazé foóñsai, tin sillat zaiyóre sokór faní félai félai hoór, aziya tin sillar, dui sillar 15 din foijjonto céc ói giyói. Añí aij foijjonto guná yíanottún firi ai no farir. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, bonda íbare añí bar bar hoóidde, "Ó Allar bonda, ónor cehéragán ekká añáre dahó." Ek silla céc ói zargói, tin silla foijjonto céc óibar hañsé ói giyói. Óne ki gunár mazé cámil asó? Allah taala Arhamur Rahimin, bonda zettór guná loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah taala bonda íbar guná yíanore Allattún mone hoódde óile Allah muhurtor bútore maf gorí dit fare, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, guná goijjé dóri guná yían hottór guná, ónor guná yían ki Uhudor fahárottún aró bicí boro guná óibo néki? Zodi fahárottún aró usol fahár, usol fahár boni giyói néki guná yían? Óne deikkó de sokórer raijjo fahárottún aró bicí dhoóñr gunár malik boinno néki? Óne zettór gunár malik ók na keno, Allah hoódde, "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Ó bonda, duanot boi boiyóre zuitto laiggó de, guná keéngorí maf saiyó? Tobligor cáñti tin silla zonor foriyó gunáttun firi ai no faror. Ek silla céc ói giyé, gunáttun firi ai no faror. Ek din baki asé, dui din baki asé, tui azmo bil jozmo goribi, añí Allar bonda, añár ham óilde mazé mazé, ar ine hoilé guná sadaron. Allar ham óilde, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allar ham óilde bonda zettór gunár fahár loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah bonda íbar giriya zarir mikká sai, sokór fanir mikká sai, bonda zeéñtte nirobe hát uçáibo, manúicor sámne hát uçáite corom lager. Cukkurbaror din imam sáfe munazat goille sokór faní foitté corom lager. Maincé tec maribo, íte keéngorí sokór faní félassó. Duniyar zargó ham beggún goré. Aziya cukkurbaror din guná maf saádde keéngorí hañdessó. Eén hoibó buli bonda cukkurbar din hañdi no farer. Cukkurbaror din asóror nomaz zeéñtte céc óibo, Allar nobi hádisor modde formar, mogorifor de asóror dormiyan yíanor mazé ترجى فيهن, cómoi yíanor mazé acá gorá za, Allar hañsé honó bonda zodi hát uthá, Allah, Allah, cukkurbaror din manúic asé de yíanolla córme ónor dorbaror mazé no hañdi Allah. Asóror nomazor fore manúic zar zar bebsar mazé tete lagi giyé, zar zar góror mazé te foóñsi giyé Allah. Danda háttuno manúic nái, banda háttuno manúic nái, muúntuno manúic nái, fisónottuno manúic nái. Añár tinaró oforad pitibir zominot nái. Ai Allah, onor dorbarot dui hát át tulilam Allah. Duniyar somosto doroza biyaggúnottún mayus ói giyé Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا الٰہی، غرقِ دریائے گناہ ہم، تم ہی دانی و خود ہستی گواہ ہم۔ Ai Allah, Arkanor zominor mazé accílam de goru sór accílam Allah. Arkanor zominor mazé dhahait accílam, nicakór accílam. Arkanor zominor mazé zenakór accílam. Arkanor zominor mazé no gorí de endilla honó ham nái. Kempot aiyóre sári no farir, maramari, dhahaiti gorá, suri gorá, zulum gorá, sók bandi loi za, honó has bad no di Allah. Onor dorbarot hát tulli, sók bondo gorí zaite Allar dorbaror mazé duniyabi hotá biyaggún bad diyóre Allar sáte mulakat óibo Allah. Hái Allah, pitibir zominor mazé honó manúic nái Allah. Hái Allah, Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbarot giyé ferot di Allah. Hozrote Umoror dorbarot giyé ferot di Allah. Somosto sahabaye keram ókkolor dorbarot accílam ferot di Allah. Onor nobi Muhammod foijjonto ferot di Allah. Usol paháçor dorbarot aiyóre onor dorbarot hát tulli Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا۔ Onor nobi Muhammod foijjonto añáre taçai diyé ferot di Allah. Hái Allah, añáttun honó kiyór dorbarot zaibar nái. Añí yaba bebsayi. Hái Allah, zena gorí maiyafua morotfua. Hái Allah, somazor honó cúndori maiyafua bad no di Allah. Somazor honó morotfuain bad no di zulum goijjí Allah. Hái Allah, honó manúicoré bad no di, honó cúndori maiyafua bad no di Allah. Maiyafuaindóre tuhumot di diyóre biyar górot zaito no di Allah. Añí oforadi bonda, onor dorbarot aiyí goi. One zodi maf no goron de óile añí zaiyum hoçé? Bonda zodi cukkurbaror din asóror nomazor fore mogorifor age cómoi asé de yíanor mazé Allar dorbarot kande de óile, Allah bóle bonda íbar gunáre beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Mera muhtaram dosto buzurgo, Allah hoódde bonda, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, tottún aró naforman bonda kiyó nai de ri, tui zodi Allar dorbaror mazé zodi nirobe boi boi, manúic tákile hándani no aibo, nirobe boi boi Allare zeéñtte hoibi Allah. Somazot zaile maincé senthal loi suaraito sa, boro bái sóño báiye dei no farer, góror maincé dei no farer. Ai Allah, añí niforoti bonda boni giyí goi. Ehón onor dorbar saittam no. Zetukkún foijjonto one añár kolbor mazé elham no dhalo, bonda tor guná maf goijjí. One añáre zetukkún foijjonto kolbor mazé elham no dhalo, añí gunágar bonda, onor mosjidottún bair óitam no, one añár kolbor mazé awaz do, añár kolbor mazé uggwá dakka do, ó bonda, añí tor guná maf goijjí. En hoiyóre zodi Allar sáñte azmo bil jozmo goródde óile, añí Allar sáñte wada gorí hoit fari, Allaye hoiyé de, "أنا عند ظن عبدي بي." Allah hoódde, bonda zodi añí maf goijjúm de yíanoré ekin rakí, tin sillattún ferot no aiyé, sillattún ferot no aiyé, bebsa gorédde bebsattún ferot no aiyé, hándani sári no de, mosjidor kuna no sáre Allah. Añí bebsat óile ki óiye? Bebsar mazé one dekto raiggo, manúic nai, besa kina nai. One añár gunáre maf gorí do, en hoi ferot no aiyé, hát lamai no fela. Allah hoódde, bonda, tui añáre tawakkul goijjós, bála guman goijjós, bála guman goijjós de etolla añí tor guman onuzai añí tor zindigir guná maf goijjí, alhamdulillah. Etolla hoódde, bonda, لا تظهر سيئتك، لا تكشف سيئتك, tor gunáre tui zahér no gorí, tor guná tui zoban dara zahér no goilleyó, tor fese, tor ceheraye, tor azaye johare Proman gorédde, dolalot gorédde, tui dhoóñr gunagar bonda. Córile zahér nogoré ze, zobane zahér nogoilleyó, bout manúic cúndor accíl age. Ehón dahá zadde ki ebbere fúañ namaz onnán fatla óigiyé, héngla óigiyé. Ehón maincé góror mazé, farar mazé, kunat boi boi, ó nalar hañsé duan hodún asé de, boi boi sinta gorédde, íte to age eto cúndor accíl, ehón din din fúai zargói. Íte age cúndor accíl, gól, ki hoó de, fitting accíl. Córilor gothón hoto cúndor accíl, íte din din fúai zargói. Ar ekzone hoó de, íte tin zoma táito nái de, fúai giya mota táki, íte ehón ítar bútore kessú zoma nái. Ar ekzone hoó de ki, íte to zoma táito na, amanotor héyanot no táito na, amanotdari táito na, Allah ítare cánti rakíto, cústo rakíto. Ehón amanotor héyanot zehetu ítattú sáder óigiyoi, cúru óigiyoi, íte hotodin yá to áñçi faredde yá, théng ekkán nalar ekule, eçe nalat hodún bit no de, hodún intu uzu gorí áñçi fare, hodún áñçi no fare, saiyó na. Hodúne nalar biçíbattú bóur urai duñrit fare. Ar hodúne nalar biçíbattú cúndor gorí áñçi no fare, théng iyót ekkán dile ekul ekkán, ekul ekkán, ekul ekkán di, yá to ekul ekkán, ekul ekkán ekkán di faredde. Samne ekkán cómoi aibó de, íte mone goríbo de biçor uore ki diye, théng diye, kintu théng iyan diye de hoçé, nalat diye de hoçé. Mone goríbo de théng ekkán hoçé diye, biçot, biçot, nalar biç. Kintu théng iyan zaibo de hoçé, nalat. Eilla ekkán cómoi ai zaibo. Bonda zehetu guná goré bóle, bondar rok nosto ói zagói bóle, ki nosto ói zagói? Rok bóle durbol ói zagói. Rok ki ói zagói bái? Manúcor rok haça zaile, cá rok zodi nosto ói zagói, tóile mane ki za? Manúc mara za. Tóile rokor ekkán ki asé? Cókti asé, connection kothin asé. Manúcor théngor fisónor gusíba haça zaile mane ar áñçi no fare de no né? Manúc mara za hono hono cómoi. Kiyá rok íbar mazé ekkán takat, otoco rok íba norom. Rok ki ze? Norom. Rok norom, kintu rok íbar bútore Allah en ekkán takat, en ekkán kudurot sristi gorí diye, fura rok íbaye manúc íbare sokto raké náki no raké de? Áñçi beccót góror mazé, maze maze ki hoó de, théngor gusor rok uggúa asé de, fisóttu na fol morir ottú íba dóri saiyó na, dóro. Íba muloto honó dóro de no, íba mori giyé de, ki hoó de, zor galai diyé de, goru toru dóri saiyó na. Rok íba honó muloto dóro de no. Allah íbar ekkán takat, kudurotor ekkán cókti diyóre, rokto ebong roktor fúañre calcium diyóre, rok ínore ki raikké Allah taala? Sokto raikké. E rok ín bóle norom ói zaigói, bonda zeéñtte ki goré ze? Guná goré. Bonda guná goillé córilor rokto ki ói zagói? Córilor rok durbol ói zagói, rok durbol ói zagói. Rok zeéñtte durbol ói zagói, théng ekkán ekule arekkán hoçé nalat fori zagói. Etolla bonda zoban dara zahér no goilleyó, bondar córilor azai johare, bódiye fittinge hoódde ki bonda íba ki goré? Guná goré. Óbe bonda íba ki goré? Guná goré. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, cánti saito mone hoódde óile, izzot saito mone hoódde óile, hoón amol laibo ze? Fañskán. Ek nombor ki ze? Guná ki no gorón? Yad raikkón gó bái, guná ki no gorón? Zahér no gorón, guná zahér no gorón, maincór muúntu prokaicco guná no gorón. Zahéri bahéri guná zodi onottú táke de óile, one duniyar honó zagar mazé ki no faiban? Cánti no faiban. Ó bái, sók dahá mukosto, ki hoó de, mukiyazi mukiyazi guná goitté goitté, commandership, leadership, dami manúc, bout nami dami manúc, zeéñtte fác ói giyói, leaderi hoikké dai ói, asé né náki nái? Etodin dami accíl, bout dami manúc accíl, zeéñtte fác ói giyói, íbar leaderi hoikké dai ói, éilla duniyar mazé bout asé né náki nái ze? Bout nami dami manúc, luwai luwai goitté goitté Allattún ar bordac no ói Allah ki di félaiye? Zahér gorí di félaiye. Óba ki di félaiye? Allah zahér gorí di félaiye. Tóile zahér gorí diya zeéñtte cúru óiye, bondar guná zeéñtte zahér óiye, bonda íbar izzot nosto óiye náki no ze? Etolla hoódde izzot zodi saito mone hoódde óile, cánti saito mone hoódde óile, ek nombor mazé amol óile tor gunáre tui honódin zahér no goríbi. Zahér goródde óile kiyamotor maçor din guná yíanor zedún maincór muúntu tui zahér goijjós, ín beggúne bóle kiyamotor maçor din sákki dibo, nauzubillah. Ó Allah, guná yían goijjé de yían sóhi, añára ki así? Sákki así. Zahéri bahérir gunár bislecón tahkik gorédde muhaddisine keram ókkole, manúc ókkole maik sári di, mobail sári di, em sári di, gan fúne náki no fúne ze? Eçé ebbe no fúne falla de. Em sári di, maik sári di, fida sári di, keset sári di, Manúic ókkole mobail sári di gan fúne náki no fúne ze? Ó fordanocin maa boináin ókkol, hedfonor thiañ no tákile maincór hañsettún aththaniyóre hedfon kini loiba. Ehón zehetu gunáttun basibar cúzuk nái, en hono maiyafua nái, en hono morotfua nái, gunáttun basibar de en hono maiyafua morotfua nái. Ekkán hedfon 60 thiañ, 50 thiañ, 70 thiañ, 80 thiañ, 90 thiañ, 100 thiañ. Dami dami zodi hedfon zodi kinto sódde óile, hanor mazé dára golai diye fán hodún manúic ókkole hedfon golai diye de deikkó náki no dekó? Hanor mazé hodún maincé uá, biyar mazé bát tat hái bade uá, dat gutóni ekkán eçé bazai raké, hanor uore bazai raké. Hone añzi zaibo buli eriya. Sul lamba óile sulot bazai raké, beçiyainde sulot golai raké, morotfuainde hodúne sulot golai raké, hodúne hanor uore daráiyan bazai raké, gusto hái bade gutáibolla. Yá endilla kissú manúic ókkole dat gutóni bazai raké fán hanor mazé hedfon golai diyóre soler né náki no soler? Ítarar nán ekkán dami hedfon kiniba. Zodi yó dhaktori ola hedfon zodi hanot dedde óile manúic íbar hanor fóñça nosto, manúic íbar córil nosto, manúic íbattún dhoilla bodhoilla biyaram. Sorbo obostái hár halotor mazé ze somosto manúic ókkol hanor mazé iyarfon diya tákibo, manúic inor dhemak nosto ói zaibo, sokor zodi nosto ói zaibo. Hanor bútottún batac gole, hanor bútottún batac neele, hosora neele, one zodi 24 gónthar mazé 10 góntha, 5 góntha zodi hanor mazé iyarfon rakón de óile, manúic íba hotodin fore han yián nafang boni zaibo. Zodi yó nafang bone, tarfore yó bála, hedfon kiniba, iyarfon kiniba. Kiyólla hoit faro né? Onottún zodi nas gan saito mone hoódde óile, hono hono somoi manúic ókkol gunar mazé sá der. E guna yiánor mazé onottún cámil óibor mazé one hedfon golai diba, iyarfon golai diba, zeno onor dháke onor bibi bacca asé, onor dháke onor duanor manúic asé, onor dháke onor góror manúic asé. E manúic inor hanor mazé ganor awaz fúniyóre zeno kiyamotor maçor din onolla sakkí no bone. Bout bála, bout bála, bout bála. Iyarfon golai diyóre nize fúnonnan beci bála. Zodi yó gunar haz, gunar hazor mazé yiánor mazé hom guna óibo, kiyóttin aró maik bazaiyóre cóto cóto maincór góror mazé eggúa nas ganor awaz fúnaito laiggó. En bazaiyóre cóto cóto manúic ókkolor góror mazé nas ganor awaz fúnaito laiggó. Mobail sári diyóre duanor manúic ókkol beggúnore awaz fúnaito laiggó. Ói somosto manúic ókkolor hañsé beci afsus lage. Ze somosto manúic ókkole duanor mazé TV sári diyóre nizor foicá hóros gorí, duanor mazé em sári diyóre nizor foicá hóros gorí, maik kini aniyóre futor biyar mazé nas gan goríbar mazé Hindi film, Bangla film, Burmese film, English filmor awaz dito laiggó de musolmanor maa boinain ókkol. Onolla beci afsus lage de hotá. One nize guná goittó gorór de gorór, somazor manúic beggúnore kiyólla gunar mazé cámil gorór, ar kiyamotor maçor din Alla sakkí banor. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, لا تكشف سيئتك ولا تظهر سيئتك. Onor gunáre one zahér no goijjó. Onor gunáre one no fulaiyó, one nize nize goró, oinno manúicore one sakkí no banaiyó. One zodi sakkí banon de óile, hotodin fore zeéñtte one mosjidor sobafoti óibolla cesta goríba. Manúic ókkole zane de sobafoti mani, somazor neta mani, somazor mazé zoto háraf ham goredde manúic ókkol asé, beggúnore bañdá dibolla zimmadar tiyagara de. Cúdu tiket surai dibolla no, siyasi ofisaror mazé, siyasi ofisare zodi dhakedde óile miting goríbolla no, fulic sufar mohodoye dhakedde óile miting goríbolla no. Endilla bibinno decóttu zodi hono NGO aiccé de óile, ítarar mitingor mazé boibolla no, cúdu ínolla onore mazi banaiye de no, cúdu ínolla onore lidar banaiye de no, zimmadar banaiye de no. Somazor mazé hono córiyotor mukhalafoti ham gore, ín beggúnor mazé bañdá dibolla yó onore zimmadar banaiye. Mosjidor mazé zodi e bosór mazi hon óibo, zimmadar hon óibo, mosjidor zimmadar, mosjidor komitir zimmadar ar hone óibo en hoódde óile, goto haliya dekílam mosjidor bútore emon maramari, emon doradori, dou kiris loiyóre ekebare haçahaçi foijjonto cúru ói giyói. Media ola lekédde, writers ókkole lekédde, maramari kiyólla óiye de hoitó no fare, muhtaram dustó buzurgó. Somazor sobapoti óibolla, mosjidor zimmadar óibolla, mosjid komitir zimmadar óibolla, hodún baiccé ekzonore ar hodún hoódde ítare komitir zimmadar maintam no, ítare somazor mazi maintam no, somazor sordar maintam no. Íte kissúdin age mosjidor imam sáfor gaa mazé át tuille, nauzubillah. Ítare zimmadar banaitam no. Íte kissúdin age, hoyek bosór age ulamaye keram ókkolor birodita haz goijjé, ítattún iman fatal ói giyé. Iman fatal ói giyé de manúic uggware keéngorí zimmadar banaiyum, keéngorí lidar banaiyum? Ziba fañs wokto nomaz foitto mosjidot no aiyé, ibare abar mosjidor zimmadar keéne banaiyum? Zibar góror bútore beggún hárami foicá, halali honó inkam nái, manúic ibare halali jinisor zimmadar keéne banaiyum? Manúic iba 24 gónta zenar mazé cámil táke, gunar haz, nek hamor keéne zimmadar banaiyum? En hoiyóre onor izzot táibo né, náki zimmadari izzoti felastik boni zaibo? Kiyá? One en guná goijjó, ze guná duniyar manúicor sámne zahér óiye, one zahiri bahiri guná goijjó, one guná goijjó de yián manúicor sámne prokac goijjó. Etolla onor izzot to duror hotá, ekka ekka izzot accíl ín foijjonto felastik boni giyé náki no za? Etolla hoódde izzot zodi saito mone hoó, beijjotittú basiyóre zodi izzot wala bointo mone hoó, azi óite loiyóre ek nombor amol, guná goríbi de yián hozzon miliyóre zahér no gorí, hozzon miliyóre no gorí, guná zodi goitto mone hoó, guná gorón to jayez nái. Honó harone zodi gunar mazé zodi cámil ói giyói de óile, eka eka goríbi, hozzon miliyóre no goríbi. Etolla zun bazaror mazé duainna ókkol asé, kompiutaror duainna ókkol, añára akku tará bodda tará, ére gura gura fuain to bori asé de, kompiutar subida nái de, ma ítara bebsat bogara de náki no de? Ó fuzza, memori download gorí dibi de. Ki download gorí dibo de? Memori download gorí di, memori download goitté zaiyóre mar yíano download gorí félai memori, bafor yíano download gorí di, ítar yían to age óite download goijjá asé. Maincór memori download goitté goitté góror femilir beggúnor memori ki ói giyói? Download ói giyói. Ebar zeéñtte biyar somoi aiccé, bou saite giyé, foicá ói giyé, wa, memori download goitté goitté uggwá thiañr malik boni giyé, foicá. Zeéñtte bou saite aiccé, hoó de ítar zeéñtte memori háli nái, memori ki goijjá? Download goijjá, memori háli táile ene zerbo dit faridde. Ehón memori beggún download goijjá, eçe beçiyaine za memori download goríbolla, morotfuaine za, maiyafuaine za, guraiye za, buraiye za, zedún beçiyain giyé, beggúnor sóbi ítar kompiutaror mazé, zedún beçiyain giyé, beggúnor nombor ítar eçe. Íte memori download goitté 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 goitté, ítar memorir mazé ar ki nái? Háli zaga nái. Memori ki nái de? Háli zaga nái. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, bout duainna ókkol asé, ó báiyain ókkol, onor zindigi one nosto goitté to goitté laiggón, one aró kissú maincór zindigiré nosto goitté laiggón. Manúic besa kina ekka hom mikká ómar lagilé, ziín kompiutaror duan asé dhoóñr dhoóñr, ebbe gan íba dibo de, Hindi gan ekka dhoóñr dhoóñr gorí dibo, fúçe fan dhum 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 fúçe fan gorí dibo. Manúic mazé zafan, kastomar zafan, abas aró dhoóñr gorí di. Afsusor hotá, zará ganor foti beci muhábbot wala, nas ganor foti beci dil duñre, nas gan zoto dhoóñr gorí de, toto gom lage. Ó duniyar manúic ókkol, duniyar mazé zodi honó manúic Allar naforman bonda zodi tuáñttú saito mone hoó de óile, abar ítar muúntu ze tui naforman bonda, no hobi, kompiutar guna mari dibo, muk saib dóri. Mone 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 bábibi de, kompiutaror duanor sámne zai. Íte zodi bibinno wozorottor mazé de de sura Yasin, duniyar honó kari sábore ín de de no. Eram Corifor Abdur Rohman Sudais sáb damot borkatumul aliyar keraat de de bere. Biccor sobsaite boro imamor keraat de bibinno wozorot 7ta foijjonto Yasinor loi ítar ek ki hoó de goli ibár mazé maincé awaz fúna no za fán, hotá hoi no fare fán. Saudi Arobor imamor ki fúne de? Keraat fúne de. Ekka ekka bel uiththé mikká óile mikká, toblig ola zendilla ecrakor nomaz fore, íte eçe, ítattún uggwá thaim asé. Hotún ki foribo? Toblig ola, Allar woli ól zetukkún hotún ebadot goríbo, hotún fozoror nomaz foribó, hotún zikir azkar tákibo, hotún óile ecrakor nomaz foribó, hotún óile cástor nomaz foribó, uggúa nekkar maincóttu zendilla tortib baindá asé, damicor foidattún ekkán tortib baindá asé de ki, foila estad ki dibo, Eram Córifor imam sáfor kerat dibo, abar ar hotún ki dibo, ki hoó de, kawali dibo, ceer dibo. Eska gorí bel uçé fán lagile, ecrakor thaim óile Allar Rasulot maribo de Hindi film, ki hoó de, Burmese film, English film, Bangla film, Burmese film dite dite dite, ó cúndori diba, kaka añçi zargói, zamai bidec, mobail ettór asé, buañḍḍi mobail loi, memory gán asté gorí kúliyóre, zar eçe Hindi gánor ekká than beci cúndor dehá zar, iyót zaiyóre memory gán zaiyóre download goré. Muhtaram dustó ahbab ól, e naforman manúic saito mone hoó de óile ítar iyót zaiba asté gorí. No hoiba tui naforman bonda, fuçafuçi no goríba, kes kúliba faille ebbere. Mone mone zai hoiba de, "Allah, ó Allah, one saitan bóli añáre, ite ennan uggúa computer loiyóre din din bór añáre buá gorai faitta." Ó, computer ola guccá no óiyo, saiyo. Waz in beci bair óilo to. Giya ke hoó de media ola furai zagói, waz añáre enare haçi haçi ore kiyé dok gore, kiyé uldhai fela, kiyé beçi ain ani de, kiyé hoó de beçi ainor muk kúli de, kiyé beçi ainor muk saile sok kúli de, hoto zone hoto dhoilla gorí gorí de. Sola zaibolla hoto tortib gorí fela. Boyan goré de fordar boyan. Kintu boyan in zara YouTube or mazé ki gorer, nocor gorer foilar, ítara fordar kúli der. Ítara ki der ze fordar kúli der, etolla zedún media ola asón, Allar waste, onorar hañsé ekkán abdal tákibo, onora añárar boyanore, añára dekí dure Satkaniya foijjonto boyan in sar, Satkaniya media, Satkaniya Sitangor YouTube ot foijjonto boyan inore haçi loi loire sarer de, bout asé, bout bicon, bout endilla boro boro channel or mazé boyan in sarer de asé. Allar waste onorar hañsé abdal, zibonor mazé onora maiyafuaindóre añárar ki hoó de background hoó de no ze, mobailor mazé Allar waste maiyafuaindór sóbi ana foille maiyafua íba cúndor dehá zaibar noó. Maiyafua íbare fordar sáte, fordar boyan goródde óile, maiyafuaindór boyan goródde óile, icára ingite maiyafuaindór nokcá ana za, tao abar beforda gorí noó. Maiyafuar cehára dehá zaibar noó, maiyafuar sokor befanda fanda gorí dehá zaibar noó, maiyafuar cehára, maiyafuar muk, maiyafuar hát dehá zaibar gorí noó. Ekebare fordar sáte, cúdu forda noó, maiyafua íba hontú usol nisol ín uddá dehá no zaibar gorí anile aniba, Allar waste, ar noóile maiyafuar usol nisol dehá zaibar, maiyafuaindór hát dehá zaibar, maiyafuaindór nok dehá zaibar, maiyafuaindór cehára dehá zaibar gorí Allar waste ulamaye keram ókkolor boyanor sámne ki no aniba, maiyafuaindór ceháráre beforda gorí no aniba. Ín ekkán kobira guná, ín ulamaye keram ókkolor boyanor ehanot, Kuran hádisor ehanot. Etilla Allar waste endilla gorí ki no aniba, maiyafuaindór ceháráre bedor billa gorí no aniba. Yián buzáibolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye onore hoddúr muhábbot goijjé. Ó Allah, Allaye saité bóli añáre yó. Ó, yián hoibolla saidde computer ókkol, zará computer sala, beggún hono endilla najaiz torikale ki gorédde nái ze, soledde nái. Bout kiyé nas gan no fúne, gan no fúne, cúdu maincór hédmot gorédde. Endilla beci asé. Allah taala ítarar computeror hédmotor mazé borkot dan gorouk, amin hoó. Zará dukan ode, binne sat, ecrakor thaim ón foijjonto ekkán sole, cástor thaim ón foijjonto arekkán sole, yar for arekkán sole de ziíne dukabazi gore, Allah taala ítarare hedayot nosib gorouk, amin hoó. Zará sóki torika loiyóre naat, hamd naat, Kuran, hadis, boyan ittadi loi computeror mazé hédmot gore, ba duniyabi laine hédmot goilleyó najaiz torikale hédmot no gorer, Allah taala endilla computer ókkolor computer salar mazé Allah taala borkot dan gorouk, amin hoó. Endilla laptop ókkolor laptop salar mazé Allah taala borkot dan gorouk, amin hoó. Hás gorí ere zedún channel asé, channel ín añí beggún sini, beggúnore zaniyó. Ítara, ítarar mobailottún añí acá gorí de, honodin endilla bedor billa najaiz torika loiyóre tará mobail diyóre endilla nas gan bair goijjé de no dekílam, alhamdulillah. Allah taala e zedún channel ókkol onora dekté lage beggún Baluhálir ikká dikká acefacora. Ín cúdu ulamaye keram ókkolor waz sáre de, boyan sáre de, hamd naat sáre. Zemon aziya dekílam de 25 Agost falon goijjé de, dekílam de, ek mobail ola zará cameraman ola asé, ítara beci mehénot goijjé dekír. Añí cúru céc sailam, madrasar mazé kissú fuain suain asé. Eçé madrasa, kemfor bútore zedún madrasa accíl, úntu cúti diyé. Kemfor baire zedún madrasa asé, añára ze madrasat forai, eçé onorar fuain asé de, muhtaram dustó ahbab ól. E fuain ínore sámne loiyóre, mobail sári di, kelas bondo gorí, sári diyóre, Abdur Rohim sáb huzure dua gorédde Arkanor musolman ókkol. Fuain dine hoódde dhakiyóre, "Fuain, tuáñra to kemfot góli no faro, tuáñra kelas bad no do, kemfot asé de iyune dimand falon goríbolla, 25 Agost falon goríbolla beggún giyé. Tuáñra kelasor muhábbot gorí no zo dóri. Aiyó tuáñra," aiyán hoi mobail sári di cúndor gorí Abdur Rohim sáb huzure munazat dóre diya, onor engorí diyóre Allar hañsé hañdite hañdite sukú faní munazat zetukkún céc no óiye, totukkún foijjonto Arkanor zomin Allaye hañdi, alhamdulillah, Allah taala hañdibar cúzuk di. Házir ói no failleyó, kintu huzuror munazat dóijje diya sokor faní, fuaine hañder, aññí hañdir, beggúne hañder. Fuain, tuáñra bútore góli cómoi di no faro dóri. Dekó, zaibar cúzuk no tákile dekó, in sailé Arkanor fuain ókkolttu Arkanor muhábbot bare. Arkan decór itihas somporke honó ki gobecona gore dekílam de, alhamdulillah. Ekkán zaga, hon zagat hon zani. Arkan decór mazé zedún oitijjo ókkol accíl, mosóit, madrasa, hoçé Arkan decór sobut ókkol asé. Zaga yíanor nam ki nam diyón de onora? Arkan decór mazé mosóit hoçé accíl, dholoin hondilla, Arkan decór mazé nakol hondilla accíl, íinor ekkán gór banai di hoçé de? Ji? Kemp 18, Theng Hali ni? Kemp 18. Kutufalong no de kemp 18 yían? Kemfor nam ki? Theng Hali ne Balu Hali yían hoidde? Balu Hali yían hoidde. Balu Halir mazé ze ekkán ki hoó de, jadugoror moto bibinno zagar mazé jadugoror mazé zendilla jinis ókkol raké. Yíanore honó jadugor hoó no za, yían óilde Arkan decór ekkán sobut. Arkan decór mazé ki ki accíl ín, ze Arkan decór kafer ókkole Bormar Mogole musolmanor oitijjo nosto goríbolla, musolmanor itihas nosto goríbolla, furana furana jinis ókkol báñgiyóre tosnos gorí félaiye. Ó Arkanor kafer ókkol, Mog ókkol, Bormar Mog ókkol, zibonolla monot rakíba. Arkanor itihas cúdu 1 bosór no, 50, 60, 70 no, 100 bosór no. Sahabaye keram ókkolor zomana óite loiyóre Arkan decór mazé musolmanor sobut asé né náki nai? Sára zibonolla monot rakíba. Sára duniyar kafer ól beggún miliyóre zodi Arkan decór oitijjo, Arkan decór sobut zodi, Arkan decór sinno, musolmanor sinno, eçé musolman aiccé de yían zodi nosto goitté sódde óile ar kudurot nai, ar cókti nai. Musolmanor itihas fura duniyar anace kanace beggúne sinit faijje. Kemp 18-or zaga yían dekíle uggúa dudor fuaye sinit faribó de. Arkan dec, añárar dec, Arkan dec, añárar dec, añára Arkanor, Arkanor itihas, Arkanor jinis, Arkanor dholoin, Arkanor tal, Arkanor filet, Arkanor dheñ, Arkanor somosto oitijjo beggún ainné. Alhamdulillah, zarare Allah taala e idea gán diye, zarar demake, zarar braine ettór ekkán hédmot goijje, Allah taala tarar fuaindóre Kuranor hafez, boro alem, boro mufti banai, e maa baf ínore Kuranor hafezor baf, alemor baf banai, fuain alem no tákileyó Allah taala ítarare ulamaye keram ókkolore zendilla mortoba ola Allah dibo hoiye, nobi ólor fore Allah taala manúic ínore hácor gorok, amin hoó. Hoto boro ekkán hédmot goijje hoitó faro né? Eçé golile onottún Arkanor monot foribo. Maze maze beraitó zaiyó né. Maze maze fuain loi beraitó zaiyó. Gura gura fuain só morotfuain torotfuain tákile átot loi beraitó zaiba. Hé abar bour ódde átot loi no zaiba. Bour ódde átot loi za cúru goille fark banai félaibo dóri. Iya asé de fark na fark ói zaibo zaiyó. Bangladecor mazé bout zagar mazé fark asé de né? Aikká, Rengun cóhor, Dhaka, Teknaf, bout zagar mazé fark asé. Ín zodi cúdu manúic zai zai saitó, otóba ek háftar mazé maiyafuain ar ek háftar mazé morotfuain dile thík goittó, tohón foriskar tákito. Yé maiyafua de morotfua duníya na átot loiyóre goli faranor zette ejazot diye, eçé fak accíl de ki ói giyé, nafak ói giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, e kemfor bútore Arkanor musolmanor ekkán sobut, Arkanor musolmanor ekkán dolil banai raikké de, dhoilla bodhoilla jinis ókkol banai banai ere zarare Allah taala sohi mezaj, sohi tortib loiyóre Allah taala brain ola banaiye, eto boro ekkán hédmot goijje, Allar waste zaga yíanore nafak óito no diyó, dekí dekí zaga yían aga fore, manúic ókkol eçé beraitó zaibo, saitó zaibo, sai sai ere itihas ókkol dekíbo, decór furani uçíbo, eçé maze maze hátun ítarare átot loi bolibo, fon lage saiyó, goilto noiddo. Zodiyo maiyafuaindóttun saá forer en hoile, zaga yían zehetu dami ói giyói, eçé moloi ókkol zadde dekír. Añárar imam sáb huzure saitó giyé, alhamdulillah, dine Facebook-ot dekílam de, imam sáb huzur, Ahmod sáb huzur giyé dekílam. Ítara giyé de dekí añáttun ar zulai giyé, Allah, imam sáb huzur tará saitó giyé, tóile dami zaga no né na, jinis bála no né, hono háraf jinis nai. Añí ek din zaiyóre sai fari né sai, incállah. Niyot gorí de ek din zaga yíanor mazé beraitó zai, jinis ín beggín sai, Arkanor furani dilor mazé aní, Arkanor manúcolla zene munajat gorí, Allah taala toufik dan gorok, amin hoó. Zaga yían dekí de aste aste ki óibo? Dami óibo. Allar waste maiyafuaindóttu zodi saibar están banaitó mone hoó de óile onora dekíban de ki zaga yíanor acefacé ki bonibo? Notun notun duan óibo, fark óibo, boibar están óibo, sáti diya siyar óibo, dekíban de zaga yían aste aste dami banaibo manúic ókkole. Yían endilla zaga de hétolla. Allar waste maiyafuaindóttu zodi saá foré de óile tarík thík goríba. Tarík thík gorí, cómbar óite mongolbar foijjonto maiyafuain báide kessú goli faitto no óre. Ar mongolbar óite loi aijjó cómbar aibó foijjonto cúdu morotfuain goli faribo de, ére ki gorí no faribo? Maiyafuain. Endilla ekkán thaim thikel thík gorí goijjó. Ar noóile beggín fúañra goródde óile fak zaga ki ói zaibo de? Nafak ói zaibo. Muhtaram dustó ahbab ól, maiyafuaindóre Allah izzot wala banaiye, kintu maiyafuaindóre zodi one kissú zagar mazé cámil gorón de óile maiyafua ek motot cúru cé zaga gura nafak gorí diya zaibo. Allah maiyafuaindóre to fak zagat táibolla hoiyé, izzotor zagat táibolla hoiyé. Betailla zagat loi zaile fak zagare nafak banaiya zaibo etolla. Hár ekkán notun hás, hár ekkán notun jinis, hár ekkán notun sistem, hár ekkán notun aitem, yíanor mazé one morotfuaindóre zaibar onumoti asé, kintu maiyafuare fúañre loi zaibar onumoti donottú ekka dure tákiyo, basi tákiyo. Maiyafua fúañre baijjé de óile, zendilla niki morotfua eka namaz forer, córiyotor mosala. Córiyotor mosala, uggúa morotfua eka namaz forer, éçe zaiyóre maiyafua uggúa zaiyóre ga lagai diyó. Ga lagai di di anar harone har namaz báñgi giyói? Morotfuar namaz báñgi zagói. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa namaz forer, éçe zaiyóre maiyafua uggúa zai ki bazai diyé goi? Gar gócan diyé goi. Hote sáte sáte ga gócan diyé de hone? Maiyafua. Namaz báñgi giyé de har? Morotfuar. Etolla maiyafuain eto kothin zati, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor zomanat sorboprotom fetna cúru óiye de maiyafuain diyóre. Hono maiyafuain hóraf de no saiyó, gór goilto no dibo dóri bóli. Maiyafuaindóre Allah dami banaiye, izzot wala banaiye. Maiyafuaindóre Allah en takot diye, en cokti diye. Zamai górottún góledde, mukór mazé gam, kualottú gam thepper thepper forer. Ki hoó de, na muk hala, hána háiye né no há, hono maijjé né keén goijjé no goré. Duniyair mazé zoto ferecani lahek hók na keno, maiyafuare Allah en ekkán takot di foida goijjé. Maiyafua zodi cúndor gorí zamaire bukot loi gúm zadde óile, morotfuar 70,000 kisímmar tension muhúrtor bútore céc gorónor takot Allah uggúa nekkar maiyafuar sinar bútore, feçor bútore, matá óite théng foijjonto Allah golai diyé né naki no de? Tóile maiyafuare izzot gorá foribó naki no foribó de? Maiyafuare beizzoti óibolla fotót kella átot dóri añtto laiggó, bazarot kella zaito laiggó, farkot kella beraito zaito laiggó. Etolla izzot walare izzotor zagat rakíba, izzot wala bonibo, beizzoti zagat loi zaile beizzoti bonibo. Ó fordanocin maa bonain ól, óito fañs sanottú añí cúdu ekkán hoit faijjí de, izzot wala bointo mone hoile onora onorar gunáre zahér no goríba, guná yían maincór samne boyan no goríba. Aijja beça folana zagar mazé gelam, dekílam de ki uggúar gí de eçe, uggúar eçe, góli gí de ar uggúar eçe, gí de uggúar eçe, muúntu fori gí de ar ezzon. Tóile guná arekkán zahér goijjé. Tin sair zon boiccé, hoóñtte 3 bosór age fem goijjíl, ín baade 3 bosór aái baade, íbattú biya di baade tinnó fua ói giyói. Eçe etodin baade zodi guná yían zahér gorédde óile, bole de guná tottú yían kiyamotor maçor din sógi hoileyó na sógi hoileyó, maiyafua íbare samne aní, Allah taala tui gunágar bonda, zetukkún foijjonto yíanor proman dahái di no faros, proman daháileyó no daháileyó, Allah taala tore thúni loiyóre kiyamotor maçor din bole sára duniyar maincé deké fán mazóttu, fúañ mazóttu bole tore jahannamor síyol diyóre tore bañdí rakíbo, nauzubillah. Tóile ebar guná zahér goró na, tuhumot lagó na maincór maiyafuaindór. Eçé kessú gorí no fare deri, ítar gorib de tolla. Kéla solibó de hoçé de, kiyamotor maçor din thúni ín endilla óibo de no ya. Eçé óile de elan di tora namaz foitte aiyé de, hodún elan di zuri zagói, thúni ínor mazé borkot asé. Jumá namaz foitte aiyé de, eçé elan dile hodún dur gúm zai zagói. Eçé sokina nazil, rahamot nazil mosjidor mazé. Ar kiyamotor maçor thúni ínor mazé rahamot nazil óito no. Kiyamotor maçor thúni ínor mazé rahamot nazil óito no. En síyol diyóre onor hátor mazé beçi bañdé kiyamotor maçor din sai táibo. Bole de síyol íne tuáñr hát yían no siribo, síyol íne tuáñr hátore ki hoó de uggúa maincóre, gorure gaada dóille, gorur zodi alsó dóile, íbar goddana yían nosto óre naki no ze? E goddana nosto ói de, óttu zodi abar zodi nahol zual tuli de dóile, ekka ekka hosto faibo né, beci hosto faibo ze? Bout beci hosto faibo. Tattún aró bole beci hosto lagibo. Ziba jahannamor kiyamotor maçor din íbar hátor mazé ki berai dibo? Jahannamor jahannamor agunor síyol berai di thúnir mazé bañdí rakíbo de, íbar cúdu córirot betá lagibó de no, íbar hátiyán mone hoó de síri félai dito. Allaré hoibó, "Allah, ó Allah, يا مالك ليقض علينا ربك." Ó Allah, jahannamor daruwanoré hoibó de, "Ó jahannamor daruwan, Allar hañsé hoónor takot tuáñrattú nái, Allah tuáñrar hotá no fúnibo, tuñí ekká añárálla cúfaric goró na, Allah añárar bisargán ekká toratori gorí félaito hoón." Allahu Akbar. Endilla muckilot félai dibo de ói maincóre, ze maincé duniyair mazé honó maincór tuhumot diyé, honó maincór gibot goijjé, honó maincór cekayot goijjé, honó maiyafua morotfuar izzot nocto goijjé. Etolla Allah añára beggúnoré maiyafuaindór izzot nocto gorónottú Allah añáráre tuhumot doónottún, gibot gorónottú, cekayot gorónottú hefazot formok, amin hoó. Tóile kompiutar wala hodún bála asé, hodún ki asé? Háraf asé. Ó bái, nol, musolmanor fuain né, tui kompiutaror duanor mazé dhum dhum Estefanir gan, ki hoó de Kazolir gan, Hindi gan, Bangla gan, ki hoó de Urdu gan, Barmis gan, zoto dhoilla gan ókkol asé. Kintu tui ek fuçar de corom no lage de no niya? Tui bazaror mazé dhum dhum awaz diyóre, fura bazar agagura hóbor fán gorí, tottú endilla goríyore, endilla gorí Allar dhoór nái de tui keén goríyore awaz ín dit faros? Tottú uggúa maincóre corom no lage? Tor baf muúntu aiccé, tor dada muúntu aiccé, tor nanar boyos ká, tor dadar boyos ká, bura manúic, murubbi, alem, muháddis, mufti, tobligi sáñti, tor muúntu añçi zar né náki no zar? Tottú tarfore yó corom no lager banda. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Tui bonda guná goitté goitté tor sinar mazé hala dhak lager de tui hoi no faros. Tor dhíke bohú kompiutar ola, tor dhíke bohú lepthop ola, tor dhíke bohú dhoóñr mobail saloya, tor dhíke bohú saun boks bazoya manúic, saun boksor suis musuri dibar somot de duniyaittún entekal óiye de asé. Tor dhíke bohú manúic kompiutar dóriyóre boi táke de obostár mazé, karen átor mazé lagiyóre zeddúrot asé eddúrot moijjé de manúic asé. Tor dhíke bohú lepthop saloya, mobail saloya, hanor mazé hedfon diyóre gan fúnoya manúic. Tor dhíke bohú manúic hedfon ganor mazé, hedfon hanor mazé golai diyar mazé mori giyé de asé né náki nái? Tottú ehóno dhor no lager, ehóno dhoóñr dhoóñr nas gan diyóre nize guná goródde gorór, bazaror manúic zuún asé, góror acebacé manúic zuún asé, ín beggúnoré keéngorí tui gan fúnor? Etolla ek nombor ki guná no goijjúm ze? Guná goríyore ki no goijjúm? Zahér no goijjúm. Guná gorí ki no goijjúm ze? Zahér no goijjúm. Otóba eén guná no goijjúm ze guná zahér ói zagói. Faijjúm né incállah? Dui nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi honó nek amol goijjó de óile, nek amol yián tui manúicor samne zahér no goris. Dui nombor ki ze? Ek nombor ki? Namater guná ki no gorón? Dui nombor, nek amol goijjé de yián ki no gorón? Zaga de fúnai no táikko, besut tesut dibo né, cécot tó náki eçé no de. Ín no dibo bóle. Ene tana aiccí rippa, ín fúni zai, ín beskutor tin ar bout moza. Yad goríba, ín fúnile manúicor zindigi cúndor ó. Beskut dók no dók, beskut dile tó beskut óla boi táke, eçé beskut no de dóile oinno mikká tó beskut teskut de. Beskut no de dóile be góror mazé háli áte za foribó. Gúmo nosto, fojoror nomaz nosto, beggún nosto ói zaiboi. Dui nombor mazé óile, one nek amol goijjó de óile nek amol yián maincór samne zahér no gorí. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, hono manúic zodi manúicore deháibolla nek amol goijjé de óile, manúic íba cirik guná goijjé de goijjé, manúic íbar amolnama beggún furi sái ói zaibo, nauzubillah. Goijjé de bála amol, diyé de waz fora, dilor mazé zodi táke de óile, añí zodi waz fora diyí de óile, maincé añáre muhabbot goríbo. Añáre waz fora diyé de óile, maincé añáre muhabbot goríbo, gom manúic hoibo. Ítare tó waz fora diyé hoiyóre maincé añáre muhabbot goríbo. Bout manúic ól asé, duniyar maincóre deháibolla waz fora kayem gorédde asé. Duniyar maincóre deháibolla mosjidor mazé simit diyé de asé. Duniyar maincór muúntu dancil goróya, dan háirat goróya bonda hoibolla mosjidor mazé hédmot gorédde asé. Mosjidor mazé thuni diyé de asé, bera diyé de asé, thoin diyé de asé. Manúicore dan háirat gorédde asé. Ín bad diyóre zoto dóilla nek amol asé, e nek amol ín zodi one Gorónor fore zodi abar maincór muúntu zahér goródde óile, aññí iín goijjí, uún goijjí, iín goijjí, iín goijjí, iín goijjí. Hotái hotái tin rastar muát, bazaror muát, duanor siçot, duanor kunat nek amol goijjó de yían maincór muúntu zaiyóre kual zaitto laiggó. Kualar mazé sáda foijjé de, ecrákor nomás fori aiyér de. Maincór muúntu zaiyóre nakor matainnát balo goijjé de yían zaitto laiggó. Maincé yían buzé fán, aññí cástor nomás fori aiyír. Maincé yían buzé fán, aññí tobligot giyí de, tobligi hoibálla 3 din, hoó din nomás foillám ar nomás no foillám. E nomás ín to Allaré deháibolla no, bondare deháibolla. Nek amol gorí zodi maincór muúntu zodi zahér goródde óile, ó manúic, tuñí cánti no faiba. Nek amol gorí zodi lukai rakédde óile, duniyait ó izzot wala, ahérat ó izzot wala boniba. Bohú manúic dehá za, fonná foredde buzá no za, íte elómdar ne bála óibo né náki háraf óibo. Fonná foredde, fonná zehénor mazé no aiyé, mukhosto no aiyé. Ustador muúntu házira di no fare, iskulor mazé sáror, tisaror muúntu házira di no fare. Ó mastor sáb ókkol, ulamaye keram ókkol, onorár hañsé añáttu aró bicí dolil asé, zará fonná foraito laiggó mosóit, modarasat, iskulot, kolejot. Bohú fuain foribéc mazé gobi no zane, kessú no zane. Moloi ónor fore, mastor ónor fore, Allaye íbattún ettottor hédmot lor, zin ustad ólor kolfonar baire. Tóile buzá zadde, íba talebe elóm obostár mazé eén eén kissú amol goijjé, zin ustade no deké, faijja maincé no deké. Allaye íbar amol ínor usila íbare izzot wala banai diyé né náki no de? Añárar fuare fotuwa bibagor mazé, iftar mazé foralega goijjé, leki no zane, aññí nize forikká ali leki ditam. Nizor leka nize lekiyóre fas ói no faitto. Añár dhahottún fisottún boi de bondú fotuwa bibagot muftir kusor mazé Moulana sábore leki di diyóre fas goraitam. E Moulana sábe fún dedde, "Huzur, ó bondú, aññí cúdu sóñço jomator kitab foraidde no, doura hádisor kitab aññí bondar kualor mazé nosib óiye." Subhanallah. Zibá leki no zanito, íba hono Buhári Córif foronor mustahik no. Zibá zoban dara uggwá hádis boyan gorí no zane, íba hádis foronor zuggota íbar bútore nái. Allah íbar hono ekkán gufoniyo amolor bútore sai, amolor mikká sai, Allah íbattún Buhári Muslim Córifor hédmot lon né náki no lon? Etolla dami bointom no hoódde óile, izzot wala bointom no hoódde óile, eén kissú nek amol goríba, ze nek amol maincór muúntu zahér no goríba. Hoón giyé ze? Ek nombor, guná goríyore zahér no goríba, zahér baire guná no goríba. Dui nombor mazé óilde amol goríyore, nek amol goríyore maincór muúntu no deháiba. Tin nombor mazé óilde sódka goríyore maincór muúntu fakabazi no goríba. Sódka, nek amol, sódkar bútore nek amol asé, kintu kitab ola, "La tuzhir sadaqatak." Tor sódka ziyán asé yían tui maincór muúntu zahér no goríbi. Ó fordanocin maa boináin ól, eén eén dancíl manúic ó asé, ze maincé mosjidor imam sáfor beton cúru óite loiyóre céc foijjonto soladde, endilla nami dami manúic ó asé né náki nái? Tobligor jomatot giyé silla tin silla dedde foicá nái, cúru óite loiyóre céc foijjonto nizor thiañ diyóre silla háçai anedde endilla manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé fen di no farer, 10 fenor homti asé, nizor thiañ diyóre 10 fenor bebosta goijjé de manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé simentor homti asé, mosjidor mazé sáni di no farer, thoin di no farer, jainamaz kini no farer, kissú manúic asé de uggwá no, za lager beggún di diyóre soladde manúic asé né náki nái? Kintu ere bútore sódka gorónor fore kissú manúic ól asé de, sódka goijjé de yían zette manúicor muke muke no óiyo, maincé zette boyan no gorér, bonda íba rastar muát boi, mosjidor kunat boi, mosjidor siçot boi, jumar nomaz foitto aite zaite mosjidor nomaz mosóitto aite zaite, añí yián goijjí, yián di, yián sódka goijjí, forinna fuain fonna forai, omuk mosóidor maze sóol di, zakator thiañ di, folana in goijjí, in goijjí. En hoiyóre sódka goijjé de, sódka yián zodi zahér goijjé de óile bonda, tor amolnamar maze za asé beggún dóngco ói zaibo. Cúdu dóngco óibo de no, tor duniyaiyo borbad, ahérato borbad ói zaibo. Kiyá? ومن تصدق يرائي فقد أشرك. Ó bonda, sódka goijjó de, manúicoré deháibolla sódka goijjó de óile, tui bonda cirik guná goijjós. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Cirik guná goijjó de etolla, tor duniyaiyo borbad, tor ahérato borbad goijjós, nauzubillah. Tóile tin nombor maze óile, sódkar amol goijjó de óile, sódka goijjó de óile, yiánoré ki no gorón? Zahér no gorón. Hoón ki ze? Ek nombor, guná goijjé de yián ki no gorón? Dui nombor, nek amol goijjé de yián. Tin nombor, sódka zatiyo hono jinis goijjé de óile yián fohór no dahón, maincór muntu boyan no don, zahér no gorón. Erfore sair nombor amol óile, onottún Allar hañsé hañdite, rañdite de, hañdite, hañdite, sokor faní felaite, felaite, ze fuain onor góror maze nosib óiye, házar házar manúicor uggúa maiyafua biya óibolla, uggúa morotfua duniyar maze aibólla, lak lak thiañ hóros gorér né náki no gorér? Añár sokor deha Koksbazaror ek nek bonda, cúdu lak no, nizor somfotti beggún besi, nizor bildingor flat foijjonto besi, somfot beggún besi, Amerika, London, Japan, Hindustan, India, zaga bozaga zamai bou dunúzon sikitsa gorér. Aij foijjonto 60 bosór, 50 bosór boyos ói giyói, uggúa maiyafua ók, morotfua ók, fuaindor malik boni no fare. Tóile fuain ín Allah taalar rohomot. Allaye zare saá tare morotfuain dile de, maiyafuain dile de, zare saá tare fuain de, zare saá tare baza banai raké. Ó fuaindor malik boinno de maa bafor, onottú dami bointo mone hoódde óile, izzot wala bointo mone hoódde óile, sair nomboror amol óile, onor fuaindor zodi hono aib deikké de óile, aib yiánore faijja aijja maincór muntu zahér no goijjó. Bohú manúic ól, bohú maa de baf, fuaindor sóijjo gorí no fari, bordaicto gorí no fari. A ma, fua mattún sokor faní zorer, bafottún sokor faní zorer. Ó ma, tottú sokor faní zolleyó, ma, tottú sokor faní zolleyó, tui itarar zodi zahér, itarar guná yián duniyar maincór muntu zahér no goilleyó, tui maa de bafottún sokor faní zoijje de yiánor usilai e fuain dóngco óibolla ar kessú no laibo. Tottú kuttún sokottún sokor faní zoijje de, tor nakottún faní zoijje de, duror maze Allah naraz ói giyói. A ma, tui abar tor fuaindor birodita hotá, fuaindor hotá, itar górot, itar górot, tui zaiyóre bonnai, tui no zurai, fuaindor bonnai safalai no gorí, tore Allah taala izzot wala banai dibo, somman wala banai dibo. Tui maa de bafe zodi fuainde hosto faiyóre, hotá yián zodi tui maincór muntu zahér goródde óile, házar óileyo to fuain suain, 1 bosór no óile 2 bosór óileyo, 3 bosóror matát óileyo, 10 bosóror matát óileyo, fuain zin naformani goijjé, ín beggún ek somoi maa de bafor bukor maze abar ferot aiyé né náki no aiyé? Ó maa de baf, ekka gorí betalla óirar, tor fuaindor bonnai maincór gáñçar duare goijjós de, fuain suain to ehón gom ói giyói, hotodin fore gom ói giyói. Kintu tui maincór muntu bonnai goijjós de yiánollai tor uzon homi giyói, tor weight homi giyói, tor somman homi giyói, tui somazor maze zeikka zeikka beizzoti óibi. Haron ki ze? Fuaindor aibor hotá maincór samne ki goijjé de tolla ze? Zahér goijjé de tolla. Etolla hoódde, لا تظهر عيوب أولادك. Tor fuaindor aib ziyán asé yián tui duniyar maincór muntu zahér no gorí. Tóile sair nombor ki ze? Fuaindor aibor hotá ki no gorón ze? Zahér no gorón. Fañs nombor maze óile, لا تظهر عيوب زوجتك أو أزواجك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fañs nomboror amollan zara biya cádi goijjó, kiyal rakíba. Ó musolmanor morotfuain ól, musolmanor maiyafuain, biyata maiyafuain, morotfuain ól, Zamai bouwor dormiyanor mazé mazamazi hoziya fozat one náki no? جو زیادہ جھگڑے گا، وہ زیادہ محبت کرے گا۔ Ze bouwe bicí gono gono hoziya dibo, maiyafua íba tuáñre bicí muhábbot goríbo. Hoziya dui prokar, ho prokar? Dui dhoilla hoziya, ho kisim? Dui kisim. Uggúa hoziya óilde zamaire bicí muhábbot goré de, maze maze zamaire afon boli mone gorí, zamair dilor maze hoctho de. Kissú maiyafuain asé de, zamaire afon mone goríyore hotá beggín hoi féla. Kintu zamai hotá ín beggín ki goróya no, fúnoya no. Kintu maiyafua hoódde ki boli mone gorí? Afon boli mone gorí. Endilla maze uggúa hoziya óilo náki no? Ar uggúa asé de zamaire ducmon boli goríyore ki goré de, hoziya de de. Tor górot táitam no, háitam no, loitam no, tor ma babar hotá fúintam no, tor bóinaindor hotá fúintam no, tor báiyaindor hotá fúintam no, e górot tákitam no, añáre ekká alada gorí zuda gorí de. Hoó na náki no hoó? Ibá óilde naformainna hoziya. Ki hoziya? Ibá naformainna hoziya, uwá muhábbotor hoziya. Ze honó hoziya zamai edde bouwor dormiyanor maze zodi zogora ódde óile, لا تظهر عيوب أزواجك. Fañs nomboror maze tottú izzot wala bointo mone hoódde óile, tor aibor hotá, tor bouwor hotá, bouwor hotá zamaiye maincóre boyan no gorir. Zamair hotá bouwe maincór beçiyaindor samne zaiyóre zahér no gorir. Hoddin fore zamai bou dunuzon gom ói zabi goi. Ar zone tor hotá, aibor hotá fúinne de yián, yiánor uore bót diyóre tore zena goríbolla camil óibo. Bout maiyafuain de zamair aibor hotá zimmadar ókkolor hañsé, lidar ókkolor hañsé samne zai boyan goré, goré náki no goré? En en manúic ókkolor samne zaiyóre zamair aibor hotá boyan goijjé goi. Añár zamai añáre cúk di no fare, cánti di no fare, gúmot tái no fare. Añár zamai añár dháha aibar fuare fuare lullúic ói zagói. Añár bisargán ekká gorí do. Ebar bisar ekká cúzuk fai, lullúic sinta no goris, ehón ar cánti ar cánti óibo. Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Maiyafuar durbolotar hotá zeéñtte, morotfuar hotá zeéñtte, maiyafuar hotá zeéñtte, bairor maincór samne zaiyóre bisaror mazé foóñiccé goi. Hotodin fore maiyafua morotfua gom ói giyói. Bisar goríbar age age zamai bou morotfua dunuzonor dormiyanot gom ói giyói. Kintu zarar hañsé zaiyóre sodor bodor hotá boyan goijjó, íbaye tuáñre moote moote deké, maiyafua uba hoçé, ze maiyafuare zamaiye cánti di no fare, maiyafua íba to ferecanit asé, dukkót asé, e dukkóttu uddár goille sóab óibo falla. En hoiyóre íbar ferecanir hotá, íbar zamair aibor, íbar aibor hotá boyan goijjé de yíanolla, íbar wait homi aibó né náki wait baribó ze? Íbar izzot homibo né náki baribó ze? Izzot homi aibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, morotfuaye zodi bouwor hotá zodi maincór samne zaiyóre boyan gorédde óile, ó morotfuain ól, hotodin fore gom ói zabi goi. Kintu tui ekká gorí guccá laiggé de yíanolla, tor bouwor sodor bodor hotá maincór muúntu zaiyóre boyan goijjó. Hotodin fore maincóttun beggúnottun tor bouwor foti niforot agiyói, tor foti niforot agiyói. Añára mone goijjílam de mufti sáb edde mufti sábor bouwor dormiyanor mazé cánti asé. Mone goijjílam de muháddis sáb edde muháddis sábor bouwor dormiyanot cánti asé. Mone goijjílam dhaktor sáb, injiniyar sáb, tobligi sáb, mastor sábor dormiyanor mazé, bou edde dormiyanor mazé cánti accíl. Kintu aziya fúnidde tarár dóilla kuñciyalor zindigi gorédde ar manúic nái. En hoitó loiyóre tuáñrar ocántir hotá, ferecanir hotá, aibor hotá zedin óite bair óibo, edin óite loiyóre maincé tuáñre lidar bana bondo gorí felaibó. Edin óite loiyóre tuáñr fice maincé nomaz foitte dida bód goríbo. Edin óite loiyóre tuáñre mastor bana, injiniyar bana, dhoktor bana. Edin óite loiyóre tuáñr fice sár, tuáñre sár dahá, tuáñre ustad dahá. Edin óite loiyóre tuáñre lidar dahá, tuáñre zimmadar dahá. Manúic ólor kolobottún asté asté dur ói zaibo. Etolla hoódde لا تظهر عيوب أزواجك. Tor zamair hotá maiyafua tui maincór góror mazé boyan no goríbi. Ó morotfua, tor bouwor hotá tui maincór samne boyan no goríbi. Ek nomboror mazé guná goijjé de óile guná yián maincóre zahire bahire no goríbi. Maincór muúntu zahir no goríbi. Maincé deké fán no goríbi. Sakkí bone fán gorí no goríbi. Bazaror maincór beggúnore no fúnabi. Bolokor manúic beggúnore no fúnabi. Faijja aijja beggúnore no fúnabi. Bou fua beggún gul goríyore mobail no sabi. Dui nomboror mazé óile nek amol goijjé de óile yián zahir no goríbi, añí yián goijjí, yián goijjí. Tin nomboror mazé sódka goijjé de óile sódka yián maincór muúntu fohóror sáñte zahir no goríbi. Sair nomboror mazé óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sair nomboror mazé óile tui morotfua, tui maiyafua, zodi endilla zamai bouwor dormiyanor mazé zodi hoziya ói de óile, hoziya yiánore tui maincór samne boyan no goríbi. Arek nombor óile, ma bafe fuainre hoctó diyé de óile, ó ma, ó baf, tottú maincór samne zaiyóre boyan gorá no foribó, tor sókor faní meçir mazé foijjé de, galot aiyóre foijjé diya. Tui ma sókor faní aibar age, tui ma kualor sam kuraiyé diyan tui óite loi, tor fuaindor halakiyot cúru. Etollá tui ziyán sór yián óibo, tor fuainde tore hoctó di diyanor folafol faibo. Kintu ma de baf, házar óileyo tor fuain, tui hoctó gorí biyaiyós de fuain, ekdin na ekdin tor kinar bútore firi aibo, tor bukor bútore firi aibo. Ekdin na ekdin tui fuain duinor loiyóre cántir hotá hoibi. Etollá tor uzon no home fán, tor izzot no home fán, maincór muúntu zaiyóre bonnai no goríbi. Tor fuain duniyait hálak óibo, ahératot hálak óibo. Ó musolman ól, fañssán amol onuzai zodi zibon haçar de óile, Allah pak Robbul Alamin onore duniyait izzot wala banaibo, ahératot izzot wala banaibo. من ستر عيبا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Muslim Córifor hádis, Buhári Córifor hádisor modde asé, ó duniyar musolman ól, hono musolman zodi musolmanor aibore cúfat de óile, bouwe zamair, zamaiye bouwor, ma bafe fuaindor, fuainde ma bafor aib cúfat de óile, Allar nobi formar, duniyar yiántu súñçor hotá, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé moha bifodot foribi de halotor mazé Allah pak Robbul Alamin tor dhoóñr dhoóñr aibore cúfaibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore fañssán jinis hoiyé de inore zahér no gorí, prokac no gorí, Allar samne añára dami bonibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin hoón. Hás gorí fordanocin ma boinain ókkol, ó ma boinain ól, onora zobanor harone zamai hoctó fa, somazor maincé hoctó fa, fuainde hoctó fa, zamai bou hoziya diya foille ek balucot diyo, ho balucot? Baluc, ek balucot, ek baluc no bano onora? Ek góror mazé baluc nái? Zamai bou dormiyane baluc uggúa diyo, eçe ekkán moza asé, eçe ekkán muhábbot asé. Saiyo baluc uggúa uggúa goillé, betail óile mazkánottu façi zende félaibo, gór aggúa aní eçe tíya gelai dibo. Baluc uggúa goijjó, neçibolla baluc aggúa no faban. Baluc lamba baluc diyo, zamai bou ek sáñte tákile, zamair niyác, ki hoó de, bouwor galot foille, bouwor niyác zamair galot foille, zamair sók bouwor sók loi mil hádde óile, bouwor sók zamair sók loi mil hádde óile, Allah eçe ekkán lutfot, ulfot, muhábbot raikké, alhamdulillah. Etolla ek balucot neçi saiyo, ek balucot gúm zaiya zamai bou, zotosto foriman cesta goriba de, ek balucot gúm zaibolla. Allaye somazor mazé zoto dhoilla ferecani tuñí górot buk goriyóre górot goilló, ferecani beggúnore Allah taala nesto nabud gori dibo, alhamdulillah. Tolla hoziya diya foille, matamati diya foille, kussa-musi diya foille, ek balucot neçiyóre diyo, bar gore neli no diyo. Bohút somazor mazé ehón zeçé mahfilot zai, ó bazi ól, maiyafuaindor waz goitte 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 foila morotfuaindor waz goijjé de, zamaire dhahai dhahaiyóre, moloi sáb ibáre dawot do, moloi sáb ibáre dawot do, en hoiye. Ehón zehetu maiyafuaindor hotá hoitte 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 ehón ar maiyafuaindor dawot no de, morotfuaindor dawot ehón. Age hoitó de, añára bouwe hoiyé de, ódor onor waz fúni dawot dibolla. Ehón ar no hoó, ehón górwala morotfuaindor de dawot. Etolla samne more maiyafuaindor hotá hoite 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 añárattún ar hoitó mon no hoó fán. Abir somot rastar mazé maincé lot faiyé, "Huzur, aijja ekká gorí ore maiyafuaindor fordar hotá hoiyó na." na. E bolokor mazé, ó Allah, cúdu maiyafuainde morotfuaindóre zala din solodde huzur. Cúdu naformainna hotá, dhoóñr dhoóñr hotá, zamaire behétarami gorédde hotá ín hotá. Cúdu e bolokor no. Zedún bolokor mazé waz fúinte zai, eçé moloiyór hodún sinní de góror manúic hodún etiya huzur, Allar waste, ze góror mazé zamaire hoctho der bouwe, zamai íba moloi sáb sói goró huzur, Allar waste ekká goríyore maiyafuaindór hotá hoiyó na. Etollá, ó maa boináin ól, onora izzotwala, añára izzotor sáñte raikto sai, fordawala, fordar sáñte raikto sai. Allar nobi izzot goijjé, Allah izzot goijjé, Allah muhábbot dahaiye, nobiye muhábbot dahaiye, sahaba muhábbot dahaiye, tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, ulamaye keram ókkol, imam sáb, hótib sáb, muháddis sáb, mufti sáb, mufassir sáb, beggúne maiyafuaindóre muhábbot dahár né náki no dahár? Ar tuñí maiyafua zodi górot boi boi, azi nabinna zamair sokóttu faní ferodde óile, zamair kualottún gám felodde óile, zamaire 24 gónta dil hosora rakédde óile, ó maiyafua, tui tor sínar bútore fozaile amol guñça asé diri, tor sínar bútore behesti zewar guñça asé diri, tor sínar bútore muntahab hádis guñça asé diri, tor sínar bútore Kurani elóm, hádisor elóm asé diri, tor baf alem, tor baf muháddis, mufti sáb diri, tui dhoóñr nekkar maincór fuziyain diri, kintu tor amol cúru óite loiyóre beggún borbad ói giyé, nauzubillah. Zamair dilor mazé bindu foriman hoctho zodi honó maiyafua dedde óile, nazayez torika loi, ki torika loi ze? Nazayez torika loi honó maiyafua zodi zamair dilor mazé bindu foriman zodi hoctho dedde óile, Húdar kosom gorí hoóir, Allar nobir hádis misá noó, Allar nobir hádis onuzai maiyafua íbar somosto nek amol muhúrtor bútore beggún dóngco ói giyé, hoóde nauzubillah. Ebar do, hoctho do, osubida nai, do, osubida nai, zamair loi hoziya do. Etollá zamai íba onor zibon, zamai onor zoubon, zamai onor zibon, zamai onor zoubon, zamai onor zibon. Bout maiyafuaindóttun akól bari onor harone dhákke fadaijja beçiyaindór hotá dóriyóre zamaire zala de asé. Iín óilde akól bari maiyafuain. Zamair mukabalar mazé maa de bafor hotá uddá no mainte hoiyé de hóbor asé né? Córiyot buzá asé né onorattún? Zamair mukabalar mazé har hotá uddá no mainte hoiyé de? Maye hoódde, bafe hoódde, añáttu zerfuain aró biya no dibo né, aijja né ki de? Endilla zerfuain añára foto foto maincór zerfuain biya didde asé. Aá zagói, talak tui diya zagói. Maye tula der, bafe tula der, hono hono zagar mazé. Nak tuilla mikká baf, nak tuilla mikká ma eriya. Betailla mikká. Hudune zerfuain den hoile hañdi zodi hoódde óile ebbe tohca hotá. Yar age zamai, añár madrasar dhak uggúa moulana sáb. Ór ógoror muhábbot goré, itaré muhábbot goré. Bou hóraf de, zamaiye barbar ór óre buzá. Abbajan, mamu, onoré zerfuain añí sói no fari, bordac gorí no fari, beggúne sabor gorí de, fiça de, fiçar sam tuli fela, sul añári fela, en hoó ya. Zetó ma, zerfuain zetó hañdi hañdi, "Abba, ó ba, tui añáre hoçé diyós de," en zetó hoó, ama uldhi giyói, boço gorí hoó, "Aá zagói, itar górot táa no forer, ehón aá zagói." Iín óilde nak tuloinna maa baf. Endilla foramorco no loito hoiyé córiyote. Maa bafor hotá yián to omainno goitté hoiyé kitabor mazé. Endilla foramorcor harone tor zoubon céc, tor zindigi céc, ze zamaire saibólla, ze zamair fúañre gúm zaibólla, beggúnor muhábbot félai, ze zamaiye tore maa bafor adorot de félai, ere tor loi ere, sine sine bazai ere tor muhábbot ere dhaillo, itar muhábbot tore dhaille, e zibon yián dóngco goijjé, maa de bafor nak tuloinna hotá loi. Tóile maiyafua uggúa górot aiccé, hotodin anik cúndor gorí zalaiye, bafó buró ói giyói, maiyó buró ói giyói. Zerfuain hodún górot asé, morotfuain hodún górot asé. Beggún obadi mora thutthui faiyo en goródde fiáñra, fiáñra zodi mora thutthui fadde óile beggúne bar goré náki no goré? Ibá etodin muhábbot ola accíl, ma accíl, baf accíl, ma zettó nai, baf nai. Ibá ehón ar suk añdá boni giyói. Ó ma de bafor betailla hotá dóri, góror dhahór sodor bodor maiyafuaindór betailla hotá dóri, fát gorí zamair górot tuá giyói, ekkán dami gór, izzot wala gór, ziyánor mazé ibar amolnama thík óito, ziyánor mazé ibar nek amolor bosta tákito, gór yián zettó félai ere aigiyói, 3 bosór zettó giyói, honikka ór ór saito no aiyér, maiyó mori giyói, bafó mori giyói, muhábbot goríya nai, ór ór di faribó de manúice dehá no zar, abar aste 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 ki hoó de undor meçi kuitta bano, dane bane meçi kuitta asé, hoçé morotfuain hondilla asé, hoçé zo, ki hoó de, ge sollamba mikká morotfuain asé, hoçé endilla raitta sorodo morotfuain asé, ikká diyan dene náki no de ze? Tóile maiyafua uore 24 gónta gunar mazé cámil gorá, ede har hotá loi? Maa bafor hotá loi. 24 gónta gunar mazé cámil ói giyé de, dhum mari giyé de, góror dhahór sodor bodor, sodor bodor babi, sodor bodor bandobir hotá fúni maiyafuain bedaillat foijjé náki no foré de? Ó maa boinain ól, onor cánti onor boro górot noó. Onor cánti onor boro górot noó. Zodi ói hoón dóile gom gorí búlot asé noó. Onor cánti onor hoçé górot noó, boór górot noó. Onor cánti onor zamair górot, onor zamair górot. Ín Allah endilla gorí foida gorí diyé dé. Tui yían sáriyóre abar ocántir gór kiyólla ektiyar goró? Há, zamai zodi zalem ói dile tóile alada mosola asé. Zamai zodi eén honó tuáñre hóti no gorér, zamai hotái hotái tuáñre sáribolla saádde no, zamai hotái hotái tuáñre laittá bolla saádde no. Hé zamair kissú hásolot háraf táke, kissú zamair sok lamba táke, tái buli ki one ítar gottú aijja goittá faribi né? Íte baár kule sok lamba ódde, íte guná gorédde ri. Kintu toré to sári no fela, tor bugottú to alada óibolla no saá. Toré to uwais no raké, toré honó hána fina sára, hoó sára no raké, toré muhábbot tolla baki raikké to. Endilla óile zamai háraf óileyo no loris. Ziyán háraf illa buli tui neeliyóre arek górot zorgói, endilla háraf ittún aró tiri dhabol háraf imma de tottú nake muke uñí goi táa foribó. Allah añárar maa boin ókkolore, zamai ólore beizzoti gorónottún, naformani gorónottún, zamai ólore hóti gorónottún basibolla toufik nosib formok. Zamai ólore muhábbot gorí, íbar zoubon, íbar zibon, íbar moron, yían mone gorí, zamair átor mazé estayi muhábbot, haçi no fare de endilla muhábbot kayem gorí, fiça dile fiçaiyó hoógga hái, ahérator mazé, jonnotor mazé húri in ókkolor zimmadar bonibó de yían sai, Allah zamair átor mazé muhábbotor sáñte zibon haçaibolla añárar maa boin ókkolore toufik nosib formok, amin. Añára ziín hotá hoiyí Modina aziya, Allah añára beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana.